Pan fodau Jones yn mynd o flaen y camera, y dyn sy'n cadw trefn arno, yw Geraint Rees. Yn rhaglenni cefnglad heddiw ac yn ei ffilmiau cynnar yn y 60au, mae Geraint Rees wedi portreadu cannoedd o gymeriadau Cymru. A'r gyfrinach meddai yw gwneud pobl yn gyfforddus o flaen camera. A'r peth bwysig hynny, bod chi'n gallu ymdoddi i gefndir y bobl. A bod chi'n mynd i cael nhw, wrth gwrs, naturiol, bod nhw ddim yn teimlo bod ni'n amharu ar ei bywyd bob nid nhw. A dwi'n meddwl bod yr holl bwriad o wneud rhaglenni dros mlynyddoedd wedi bod yn helpu hynny. Mae Geraint Rees wedi bod yn cynhyrchu ac yn cyfarwyddo ffilmiau ers dros 10 mlynedd ar hugen. Ar ffilm Du a Gwyn y cychwynnodd ei grefft, ar y fideo y mae yn gwneud cefnglad heddiw. Ond beth bynnag am newidiadau technegol yn y byd teledu, mae Geraint Rees wedi cadw at ei athroniaeth a'i steil unigryw o wneud rhaglenni. Hynny yw, rhoi cyfle i bobl ddweud eu stori eu hunain o flaen y camera. Wel, yng ngobaith i panel sy'n weithio mewn teledu oedd, bydd yna gyfle i wneud rhaglenni am bobl ddiddorol a cymeriadau sydd yn holl bwysig yn mywyd Cymru. Faint o amrywiaeth o da chi yn y rhaglenni cyntaf? Wel, oeddwn ni'n chwilio am bobl wahanol, wrth gwrs. Oedd na rhai bobl adnabyddus iawn, fel Sir T.H. Parry Williams. Ac i'r gwrthwyneb, oeddwn ni hefyd yn cynnwys pobl fel Will Bach a Tramp. Felly, ddim bleser gael cynnwys y ddau begwn o gymeriadau Cymru. Beth fyddech chi yn dweud yw prif gyfraniad y rhaglenni cynnar yma'n arbennig? Wel, y ffaith ydy bod nhw'n dangos Cymru, neu rhai o gymeriadau Cymru, oedd yn bodoli 10 mlynedd ar hugen nôl bellach sy'n amser maith yn y byd Cymraeg wrth gwrs. Mae'r cymeriadau wedi mynd, ond gobeithio bod nhw'n cael eu cadw ar gof a chadw ar y ffilmiau yma. Mae yng Nghymru saith rhyfeddod sef ein rhyfeddodau ni. Eglwysu heirdd a thyrau a bryniau mawr ei bri. Ond bellach, wele wythfed ac fe henwaf i chi'n groch. O ar wythfed yr yw'r argau sydd heddiw nant y moch. Lloches fechan o nant y moch yn yr unig eddau tros 1,000 o drodfeddi i'w clawr môr yng Nghornel uchaf Sir Aberteifi. Yn y filltir sgwâr yma o Bum Limon, y tarddar a fonydd rheidol, hafren a gwy. A dyma'r afdal a fynd â gwrfa i gewri fel Sir John Rhys, coleg yr Iesu Rydychen. Ond arbenigrwydd y lle erbyn hyn yw dŵr. 5 mlynedd yn ôl, cyfeiriau'r enw at bentref yn cynnwys capel a nifer o ffermydd. Mewn un fferm yn unig roedd pobl yn byw yr adeg hwnnod. Ac ar ddiwrnod, a hithau'n tywallt y glaw, fe aeth y fanwy hawel yno. I gael sgwrs ar brodyr John a Jim James. Ie, fi ni, Mr. James. Wel, mae dda iawn gwnnw ni gyrraedd. Mae'n fyddi sa'ch chi wedi trefnu i fi'n tywydd. Fi'n gwell i ni, dde. Wel, na fe. Ie, os dal i chi lawrio fel hyn, fi ddim eisiau neb boddi yn ant y moch na fe. Na fe, oedd i ti hunan. Fi roi gnina ofn y fe. A mae'n oer yma, Mr. James. Ydi, oed yma. Gyn i blygiada fi eisiau fynd yna fel mi onnyn, ond mae'n siŵr bod chi wedi cynnig un o. Wel, eich yn ymwyl cwpa Bryn Limon, fan hyn. Ie, dyna pam mae hi mor oer. Ond da chi yn edrych falle da chi yn ganol ha bron, da chi wedi byw mor hyd y ffwys? Ydw, ryd yng Nghoes. Gai ofyn pa mor hir ydy'r oes hwnna ddyn hyn? Ydw ar ugen. Da chi ddim oes yn bethau ugen. Ta chi, ond mae rai bod yna le iach iawn. Oes. Gadw bobl yn ifanc, mae fath yna. Ie, ie. Gyd fyw ma, fyw ma gyda chi'ch geni? Ie, mae gyda chi'n geni. Ie, teulu chi di fyw ma am faint? Ydyn, yn agos. Mae'r hen hanes fi'n agos i 300 o'n ydy. Fi ti'n meddwl bod yr hen leng o'r mynd? Ydy, mae'n rhywun i. Ydy, mae'n rhywun i. Sut da chi'n meddwl bod mor dawel yn ei gilch a dweud y gwir? Cyfarwyddo rwan o'r hwn? Ia, wedi cynefino. Cynefino. Symud. Ar y gwaith, ia. Ia. Da chi wedi gweld llawer iawn o newid ar y fyw mewn... ac ar ffarmio bwrt mewn lle fel hyn yn dda? O, do. Dwi'n bydda peth allal o rhywun yn dweud ta i bod chi wedi pwy mach o grwydrwr. Bo chi wedi teithio llawer, do? O, rydyn ni'n byno ni'n ifanc. I ble, sydda chi'n mynd? Wel, rydyn ni'n dod mai o Gla Cymru, i Sir Fôn. Diolch chi, olwg. Dwi'n nad i dod o Sir Fôn, lwch. Wel, fi chi llan gefni. Diolch chi. Do. Sydda chi'n mynd, no? Cerdd e bob cam. Cerdd e bob cam, Bob cam, efo David. Bob bach.
Faint ydy'n gymryd i chi lle? Dim dwrnod. Wel, mi wedi dod o'n mewn hanner dwrnod lawer troi fel hyn. Ond fore di llun dan Brown de Gwynedd. A mi na defaid roch chi i gwerthu. Ie. Di bwyd chi'n gwerthu nhw dyfad no? Wel, gwerthu nhw wahanol am eithwyr no? Ie, chi'n cofio rhywun ohonyn nhw? Wel, yn cofio Owen Chambers, Sreg Arnaf. Owen Chambers, Sreg Arnaf. Wel, mi wwn i am Sreg Arnaf yn dda, mae gen i ofn ma cyn am amser i oedd Owen Chambers. Pryd o'n hyn pan ddech chi gyrraedd no? Wel, dyma fi'n 1900, 1902. O, wel, do'n i ddim yn ofyn ni, ond i ddim wedi cael yn gynnu. Cael a cael efi, cofiwch chi. Wel, dim ond defaid gyda chi ma'n... Na, mae gwarteg, ond iawn, cadw mwy o wartheg ma. Ie, ond o'n mynd y llai rwan achos y dŵr ma. Ie. Dim ond un fiwch sydd. Un fiwch sydd yna chi. Ie, os yna chi rywun, hefo chi'n helpu ar y ffarm lle? Oes, brawd a nai. O, mae'r brawd, os dwi am ni weld o'n tu yny. Roedd yr ail frawd, Jim, yn gymharol gaeth i'r tŷ ac yno felly yr aeth myfanwy Hywel nesaf. Termdu hen ffasiwn Cymreig yn llawn o gelfi oes. O, Mr James, fach mi oedd hi'n braf iawn cael dod i mewn atach chi o'r holl llawn a di allan. Wel, ydy mae'n lif ofnadwy. Ydy mae'n, dydy. Ond os da ni'n byd i'n neud, ond neud rhywun fath o bobl sy'r fôn. O, be ma'n hwn edrych chi? Gadael i di. O, di hwnnw'n newidiad gyda chi yma? Ydi. O, tewch chi, a fi na di byw yn sy'r fôn chlwys i'r rywod ma'n efo. Ie, ynddi. O, rhaid mi ddeud pen a un o nesa, be da chi'n deud amdano ni. Ond ni'n sylwi er bod ti'n glawio fel hyn bod na rei ymwelwyr wedi galw ma'r clawn ma. O, oes ma. A nhw'n dod trwy'r glaw a phwbl i gyd. Os na lawer wedi bod yma? O, oes gannoedd. Cewch chi, es pe mae'r sôn am foddi'r nant yn o'ch mae'n lle? Ie, ie, ie. A mae'r llenwyn o ar y llyfr, dwi'n fel cyfeir. Ie, ni'n meddwl a dyma fi o lecwn ni, dwi'n meddwl dylwn ni fynd o mae heb wneud na ddylwn. Dyn o gosbwrt, o'n i'n gweld sydd wedi arwyddo fo ddweitha. Os na lawer o hen digolion yr ardal yn dwad Mr James yma di weld ydy? Oes, a cysylltiadau efo nhw fe lawer iawn. Ie, mae siŵr pobl yn dwad lle. Er mwyn cael ffarwelio ar hen le, mae'n siŵr gen i, ynddo? Ie, siŵr. A chael di chi'n o'r hanes gysa hefyd, mae'n siŵr gen i? Ie, ie. O, oes, mae lot yn holi, ynddo? Oes, wel, dyna dan un o'n wneud hefyd, mae gen i ofn os oes dim ots gynnwch chi. Achos mae yna hanes difyr iawn i chi a'ch tylu gyn bellaf ac dwi'n dalt. Roedd eich brawd, rwan ta John James yw? Ie, John, ie. A chi dan? Jim. Jim, James, Chance. Ie, wel, roedd eich brawd John yn deud, mae dim ond chi a gynta a nai i chi sydd yn byw yma. O, ie, dim ond tri dyn ni nawr. Os na ddim dynas edrych ar ochr chi? Nef, agos. O, tewch chi, da chi'n gofalu'n dan o'ch hunan lle? O, gorau gallwn ni'n de. Ie, ond mae John yn gofalu mae'r anifiliad, da chi di'r cwc? Wel, fi eisiau yn y tîm a fwy ande, trio gwneud. Gwneud bwyd, fyddwch chi? O, ien. Tewch chi, o be newch chi? Ie, ond nid o'ch chi am rhyw ddwrnod arbennig fel dysdolig neu beth, felly be newch chi ddyn nhw? O, wel, ffawlin o gyda ni ddweud ande. Ie. A prynu'r pwdin. O, ia, mae reid Willis wedi prynu beth ar ela. Ydy, ydy. Cewch popeth bron yn barod nawr. Cewch am anodd ydyn nhw i chi at y drws. Ydy, ydy. O, beth am fod fel golchi, dydwch? O, dyn ni'n neud i'n gweld efo golchi. Beth am smwddio rwan? O, dyn ni'n dim smwddio. Dim smwddio? Dim smwddio. Bodloni? A coleri wedi smwddio yn dylirio gydgau. O, o, na esgus da te. O'n i'n gweld bod na hen heta smwddio fyny yn y tô na hynny. O, eis ma, ma'n yma i. Ia, a beth am yr holl stopian oes gynnwch chi'n hwngian i fyny yn y topian na? O, i newid nhw, bydd i'n lib, chi'n fel, capan sych bo fi na un. A cap sych o'r llaw bo fi'n cael? Ie, ie, a peth i... I sychu? Ie, wel, wnes i fynd o gig mochyn yn hongian o'r tor blan, mae'n eisiau rhywbeth gapia. Ond dwi'n gweld ar ôl y tywydd, da ni wedi cael heddiw bod digon o'i hangan nhw yn dos. O, a peth arall, Mr James, o'n i'n edrych rownd yr tŷ yma, gweld yr hen bodraf yma, mae hwn yn y teulu ys. O, ydy. Cenedlaetha, mae'n siŵr yn ydy. A darluniau yma, o'n i'n gweld bod hoelion wyth, mae'n ffordd eistiau'r Calfinedd gynnal chi. Pwy sy'n madwch, mae John Elias o fancwn, tydi? Pwy arall sy'n gynnal chi, mae'n gynnal chi? Edward Matthews Ewenny. Pierre Fro. Ie, Dr. David Sanders o Bartawe. Ie. A Dr. John Williams fi'n sinci yn y canol. Y gogledd ar de, felly? Ie, ie. Wel, method ys da chi, felly, i'r can. O, ie, i'r carn. Ie, ie. Ac wrth gwrs, da chi'n lwcus iawn, mae'r capel jyst ar draws yr... Ydy, mae. Ia, dyn fanan, tydi? Ydy, ydy. Ie, fain dwi'n chi sydd yn aelodau rwan? Chwech cyflawn aelod, dyn ni nawr. Dim ond, chwech. Ac roedd y chwe aelod a'i teuluoedd yno'n ffyflon drannoedd. Y tro hwn i'r oedfa olaf yn Nant y Moch. John a Jim James a'i nai,
a hefyd Telly Roberts, fferm lle'r neuaddau gerllaw. Y ffyddloniaid arferol a'r prigethwr y sil hwnnw y ddarchedig John Christmas Lloyd o Aberystwyth. Roedd gan y rynnyn rhyw 124. 124. Santeiddwr oedd ddim i roi'n dynan ddwfiawnder am doethineb. Fy mrynedigaeth o bob fla, fy myw i dragwyddoldeb. Cymnewidiadau sydd yn cyffwrdd hyd yn ymwneud â'r rhai agweddau ar y dyrnas i dy hunan. O gregyd mae yna rhyw agweddau hyd yn ymwneud â'r waith rhagweddol fi y gellir dweud amdanynt hwy a basant, hwy a garfyddant. Ond diolch i ti bod y gwaith yn rhagweddol. A hath y bod di'n aros bob amser. Weler ydw i fi gyda chwi hyd diwedd y dydd. Diolch hwn i ti'n hynnefol dad am y lle hwn. A'r hyn yw wedi bod i gynnu o'r blant i. Cawsant bod yma diddw a fforth yn efoedd. Esgynnodd anylion ei molian tai gweddiau i fyny at ati dy hun a disgynnodd bendisio glid gyda'r anylion disheil ei lawr a bendisio glid gyda nhw. Thank you.
lawr llonyddwch na'n tymwch yr oedd cymylau duon yn crynhoi. Ac yn roedd obaith i ddim na neb osgoi'r dynged. Does dim llonydd hyd yn oed i'r hen deulu sy'n gorwedd yn llonyddwch yr erw gysegredig. Ca'n twyta ei symud yn y man i lawr rhyw bedair milltir i fynwent Pont-erwyd. Do, daeth newid ar yr hen drefn. Twrw ar hithyr dynion a pheriannau stwrllid i darlu ar yr hen bro. A hynny er mwyn codi anghenfil o argau ar draws y cwm. Bron yn gant a 40 o droedfeddi o uchder. Gwelwyd posibilrwydd i elwa ar olyd y dŵr sy'n syrthio ar y llechweddau, a'i groni yn llyn mawr yn Nant y Moch. Llyn i ddal 7,000 o filiynau o alwini o dŵr. Dyfais syml i gynhyrchu trydan yw cynllun dŵr heidiol. Cesglir a defnyddir dŵr y mynyddir i gynhyrchu'r trydan mewn 2 le ar yr un afon, gyda gargau arall llai yn is i lawr y cwm. Y pwrpas yma yw cadw cyflenwad cyson o ddŵr ar weithel y gwahaniaeth tymhorol a mesur y glaw sy'n disgyn ar y 4 milltir ar higain sgwâr o dir o gwmpas y gronfa. Tir sy'n derbyn 10 modfedd a 4 higain o law y flwyddyn. I ardal oedd nemor byth yn gweld pobl ddiarth, roedd dyfodiad y canoedd gweithwyr, eu gwersyll byw, eu cantîn, eu neaddau adloniant, eu hysbyty dros dro, yn ddiliwiad o'r byd mawr y tu allan. Bendith gymysg yn siŵr oedd y fath o'r esgyniad. Ond bu'n rhaid boddi Nant y Moch, y fferm a'r capel. Ond rhag bod yr un rhan o'r hen gorff yn cael ei foddi, fe drefnwyd gwasanaeth a seremoni i ddatgorffori'r hen gapel. Daeth tyrfaoedd o bob cyfeiriad mewn ceir a bysys, hen ac ifanc i'r gwasanaeth hynod hwn, ac i wrando geiriau na chaint glywed eu tebyg byth eto yn Nant y Moch. Datgorffori oes un ymlaen, ac na bydd o yma mwyach gysegr i'r golychad. Wedi hwn ydy'r dylanwlad o'r chaiad di yma yn cyd a ddoli llyw yn aros yn hir ac yn cyrraedd yn hen. Ac er cael y capel hwn a'i gyrio dan y dyfroedd, roedd hi'n fod eglwys wedi grif yn sefyll ar graig yr oesoedd, ac nach nad cuddi'r llu gan donau na dyfroedd dyan. Dwi ganon y tro y trydydd yn mynd. Roedd mwy o bobl yn Nant y Moch y diwrnod hwnnw nag y welwyd yn o erioed o'r blaen. Pawb wedi ymuno i dalu'r gymwynas olaf i gapel bach Nant y Moch. Ac yno, er gweithaf dylifiad y glaw, fe gafwyd canu o ddymder calon gan y gynulleidfa y tu mewn a hefyd y tu allan i'r capel bar. Ar emyn Eben Bardd, o fy Iesu bendigedig, unig gwmni bennaeth gwan. Clidodd yr hail a rithrodd y lleuad i guddio tu ôl i'r cwmwl.
gadaeth amser i ddiffodd y lamp yn nant y moch am y tro olaf. Gwaith a ymddiriedwyd i'r hynaf o'r teulu. Roedd hyd yn oed Bob y cyd-efaid ffyddlon yn dechrau teimlo fod rhywbeth o'i le, yn enwedig pan ddaeth diwrnod symud. Trefnodd y brodyr John a Jim i fynd i fyw i Gapel Dewi ger Aberystwyth. Mae yna ryw dristwch o weld eich cartref yn cael ei dorri ar dodrefn a'r trigareddau i gyd yn chwilio am gornel arall. Mae dyn rhywfodd yn gallu anwylo dresel a chadair. Ond symud neu foddi oedd y dewis a symud fi raid. Yn nant y moch y ganwyd y brodyr, yno hefyd y ganwyd ei tad, ac yno y byont i gyd fyw ar hyd ei hoes. Roedd dyddiad ar un garreg yn y ffermdy yn tystio fod y lle yn fwy na 200 o lynyddoedd o oed. Ond yn awr, daeth awr y madael. Ymhen ychydig iawn o amser ar ôl hynny, daeth y chwalfa. Faint o amser a faint o grefftwyr medrus tybed, a gymrodd hi i godi ffermdy nant y môr, y bedau a'r capel. Mater o waith ychydig oriau yn unig oedd dymchwel y cwbl i'r llawr. Arfer eistedd o dan y ffenest yna yn y capel. Chwalu, malurio, brysio, ac ni adawyd carreg ar garreg, a'r cwbl er mwyn y dŵr. Rhaid cydnabod fod yr argau gorffenedig yn lluniaidd, fel rhyw gastell gwyn llathraidd. Mae yn 1,100 o droedfeddi o hyd, ac fe suddwyd 900,000 o droedfeddi cwbig o goncrit i'w godi. Golygodd y gwaith paratoi, adeiladu tua 8 milltir o ffordd newydd, ac atgyweirio tua 8 milltir arall. Erbyn hyn mae ffordd reynus ac esmwyth, yn mynd i fyny at ac o gwmpas y llyn. Darparwyd hefyd mannau arbennig i weld ac i ryfeddu at y golygfeydd ac at brydferthwch newydd y fan. Mae yng Nghymru 7 rhyfeddod, sef ein rhyfeddodau ni. Eglwysu heirdd a thyrau, a bryniau mawr ei bri. Ond bellach wele wythfed, ac fe'i henwad i chi'n groch, o, yr wythfed ydyw'r argau sydd yn boddi nant y môr. Yma'n croni mis gybryniau o dan ail pum limon fawr, lle bu'r wyn yn pori mae dyfroedd dros y pawr, a'r heidiol sy'n distewi, cyn rheadru'n bystyll coch lawr dros wyneb llyfn yr argau sydd yn boddi nant y moch. Ond dydy'r ffordd, er cystaliw, ddim yn arwain yn awr i gapel a ffermdy nant y moch. Roddwyd y rwbel a fu yn gysegr, ond ni all dŵr beth bynnag boddi atgofion John a Jim. Gallant yn ei dychymyg, weld pob ystafell, pob cornel o'r biar, pob oedfa, ac er mae lle wedi bod i'w nant y moch erbyn hyn, bydd yn bod i rai trafferu cof. Y mae'r pysgod heddiw'n nofio
nofio'n hi drwy'r bwthyn llwm, ac nid oes bref i'w clywed ar loriau llaeth y cwm. Fe giliodd y ddau fugail o'r hen Sion a Siams, da boch, mor ddi dostur y diw'r argau sydd yn boddi nant y moch. Byth ddi welir eto'r aelwyd yn groesawus gan dan mawn, na'r brain ymrig y pinwydd, na'r capel llwyd yn llawn. Mae'r lle fel cantre'r gwaelod, ond rhyw gantref hedi yn cloch ydyw teirnas fyd yr argau sydd yn boddi nant y moch. Yno, dan y dŵr, mae'n eiaf, a mae yno'n eiaf byth, ni ddychwel mwy o'r wybren yr hedydd bach i'w ni. Fe dorwyd bedd hen werin, do yn hir y fawnen goch. Heddiw, carreg fedd yw'r argau sydd yn boddi nant y moch.